Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн эйгэ биэриигэ сандал саас манныйгы бырааһынньыгын көрсөн нарын санныгар уустук үлэҕэ сылдьар кэрэ аҥардар идэлэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Чыпчаалга сылдьар спортсмен чемпионнар учууталлара ыалдьыттыахтара. Ону тэҥэ Хаҥалас улууһун методическай сулууспата төрүттэммитэ 85 сылынан улууска үөрэх сайдыытын туһунан быйылгы ыытыллар Святые Матери Победы 11 республикатааҕы күрэс балаһыанньатын кытта билсиэхпит. Мы дети севера диэн педагог уһуйааччы Михаил Павлович Максимов аатынан хаар муус оҥоһуктар сэттис бүтүн Россиятааҕы күрэһин уонна Мин идэм IT республикатааҕы күрэстэр кыайыылаахтара ыалдьыттыахтара. Онон күндү көрөөччүлэрбит, быһа эфиргэ биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. 894 279 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ биэриигэ кыттыһын, ыйытыыларгытын, санааларгытын суруйан ыытын. Биир час устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Онтон полиция идэтин туһунан биһи бүгүн кэпсэтиэхпит. Онон дьэ Арассыыйа Ис дьыала министиэристибэтин Саха сиринээҕи муниципальнай управлениетын патрульнай постовой службатын үлэһитэ, полиция сержана Алена Станиславовна Данилова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, онтон студиябыт ыалдьыттарыгар бу хас биирдиигитигэр үөрэх, үлэ быыһыгар бириэмэ анааҥҥыт, биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барыгытыгар махтанабыт. Онтон дьэ, Алена бастатан турата бастакы ыалдьыппар бу оҕо сылдьаҥҥын маннык идэҕэ үлэлиэм этэ диэн сананар этин дуо? Үтүө күннэн көрөөччүлэр. Мин оҕурдахпыттан бу идэннэн барабын диэн билэр этим. Но именно ханнык подразделение барарбын билбэт этим, конечно. Ол иһин бу студеннаан бүтэн бараммын билбитим, ППС диэн баарын. Онно ол хайысханан барбытым. Бастатан туран диэн кэпсиэхпин баҕарабын диэн кыра дьоммун дьоҥҥо көмөлөһөрбүн сөбүлүүр этим. Көмө эмэ буоларбын. Онно ол өттүнэн дьоммун полиция барабын диэн билбитим. Оннук этэҥҥэ студенныы киирдим. Студенныы киирэн бараммын ДНД диэҥҥэ киирбитим. ДНД диэн добровольная народная дружина диэн. Кинилэр онно сотрудниктары кытта тэҥҥэ туохха сылдьаллар, маршрутка. Ол сылдьаммын уже бу манна киирэбин диэн билбитим. Ити ханнык үөрэх кыһатыгар? Мин гидротехник үөрэхтээхпин. Якутский институт водного транспорта, гидротехник. Онно ППС-ка среднее образованиелаах үөрэххэ киириэххэ сөп. Дальше үрдүтэн үрдүк үөрэххэ үөрэнэ барар буоллаххына, уже соответственно сержант туоххун офицергын ылыаххын сөп. Онтон дьэ бу үлэҕэ киириин туһунан төһө уустуктук холобура бу киирэргэр бэлэмнэниигин хайдах буолбутай? Бу физически, морально-психологически Дьиҥинэ баҕалаах баҕанааттар дииллэр дии. Ол иһин иннэ диэн бараммын уже дандылы дьон сотрудниктары кытта билсэн, көрсөн, туох туох документы нужны диэн бараммын Дзержинского 102, Дзержинского 10 тиийбитим. Тиийэн бараммын уже ыйыппытым. Кураторданаан киирээри тураҥҥын. Кини эйигин уже направляйдыыр. Аан бастаан документация өттүн хомуйаҕын, справки, анализы, ол кэтэ ЦПД ааһаҕын. Центр психологической диагностики диэн. Ол ону бүтэрэн бараҥҥын ВВК, КПО ааһаҕын. Ол кэттэн эн төһө бэйэҕиттэн зависит. Төһө түргэнник ааһаргытан, оччонон түргэнник киирэҕин. Хаһыс сылга үлэлии сылдьаҕын? Этэҥҥэ үлэлээбитим иккис сылым буолла. Онно уже дальше баран иһэбин. Үлэбин наһаа үлэбин диигинэ. Дьоҥҥо көмө эмэ буолар үчүгэй баайы. Бэйэн туһа туһалаах буолаан. Туһа. Онотон туох буллаҕа дии холобура түүннэри телефоннуохтарын сөп холобура бу хаһан баҕар бэлэм Телефонный звонок. Итиннэ дьэ Бэлэм сылдьаан постоянно. Телефонун холбонула сылдьар. Постоянно вызовка барыаххын сөп. Ыҥырдылар усиление во время праздников. Усилениеҕа сылдьаҕын индия курдук. Ыалгын? Суох. Оннуттан бу бу маннык нарын намчы кыыс бу маннык уустук идэҕэ үлэлии сылдьар буоллаҕын дии. Онон бу бэйэн хайдах бу иллэҥ кэмҥин хайдах атаараҕыный, тугунан дьарыктанаҕын? Иллэҥ кэммэр мин волейболлуубун. Кыра оҕордохпуттан спорт өттүгэр тардыһыылаахпын. Бокс, боксанан дьарыктана сылдьыбытым. Волейболга эмиэ уже дьарыктаммытым ахсыс сылым барда. Иллэҥ кэммэр оннук сылдьабын. Дьарык өттүнэн дьарык. Ити боксанан дьарыктаммытын оттон бу идэҕэр туһалыыр буоллаҕа? Туһалыыр. Наһаа көмөлөһөр. Физически подготовлен сылдьаҕын постоянно. Онно холобура ити физическэй норманы туттараҕыт? Туттарабыт. Сыл аайы туттарабыт аны. Биирдэ? Сылга биирдэ туттаран иһэбит. Онно Дина бэлэм буоллаххына туттаран иһэҕин. Ханнык көрүҥнэр баалларый? Так, сүүрүү бар обязательно. Боевые приемы борьбы бар. Аны уже сотрудник буолан бараҥҥын үөрэтэллэр. Центр профессиональной подготовки диэн бар. Онно бараҥҥын түөрт ый үөрэнэн кэлээн, сертификат ылаан уже үлэлиигин. Ол онно үөрэтэ Аны былаана дьэ иэнэ туох диэн диэн патрульно-постовой диэн сулууспа. Манна хассары буолан сылдьаҕыт. Маршрут. Аха, итини холобура маршрут бэлэмнииллэр эһиэхэ. Күн аайы маршрутун атын-атын буолар. Биһи, мин, например, төттөн засыпайдыбын, 12 ырлы сылдьабын. Ол онно эрдэ кэлэбин, соответственно, кэлэн бараммын вооружись гынабын. Пистолетин, спецсредства, игин Уже онно туран эрэн бэлэмнэнэн боевые приемы борьбы үөртээн хатылыыгын, законы үөртээн дальше онно кэпсиигин построение болар. Построение ааспытын кэттэн маршрутuna бараҕын. Онно маршрутка сылдьан охрана общественного порядка и обеспечение безопасности граждан диэн болар. Дьоҥҥо дьону көрө сылдьаан. Онтон аны тыйыс тымныыбыт, үрдээх бу дии бу кыһынын тымныыта. Уже бэлэмҥин бо. Бэлэмнээх киһиэхэ тохтааны туга суох. Тымныттан толлубаккын. Толлубаппыт. Үлэлиибит. Оннотон бу киһи ханнык качествота улахан оруоллааҕый бэйэни идэҕэр? Тулуурдаах буолуоххун наада. Уонна ыксал кэмҥэ түргэнник толкуйдаан, быһааран, уверенный буолуоххун наада. Дисциплинированный, бэрээдэктээх диэн буолар бу дии. Ичи баар хаамый главный качестволар. Онно бэйэм баҕа санаан бу профессияҕа үлэлиирин. Онтон барыта тулуурдаах. Онтон бэйэн аймахтаргыттан династиян курдук маннык баар дуо бу эйгэҕэ? Бастыгы аҕалааччытабын. Оннуттан балыстар, бырааттар эйигин көрөннөр холобур оҥостоллоро буолуо дии. Биир икки быраатым уже киирээри дьаллар. Этэҥҥэ кинилэргэ көмөлөһөн эмиэ дальше баран иһиэппин. Олус үчүгэй. Онотон бу үдэ бу идэҕэ үлэлиэн баҕалаах бу эн курдук кыргыттар төһө элбэххитий? Эһи сулуспаҕатыгар. Бу быйыл элбээн эрэллэр кыргыттар киирэллэрэ. Урут оннук буотах этэ дии. Ол иһин элбээтилэр. Элбэхтэр диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргэ баҕалаах кыыс уже билэллэр буоллаа билигин. Маннык профориентация буолар. Мин билбэт этим, например, что да как, тугу хайдах ааһабыный диэн. Билигин уже барылары маннык по полочкам ууран биэрэллэр, ол иһин киһи спокойно киириэн сөп. Главное баҕа наада. Баҕалаах баҕанааттар диэххэ дылы. Онтон манна үөрэх оруолу оонньуур да холобура атын үөрэхтээх буоллахпына, эбэтэр бу армияҕа хулуспалаан кэлбит буоллахпына, бу хулуспаҕа киириэхпин сөп. Киириэххитин сөп, аһаа. Туохха ППС-ка киириэххин сөп. Уолаттар армиялаах буоллахтарына киирэллэр, кыргыттар среднее образование буллаҕына киирэллэр. Онно только туоххун офицергын бахан, офицерскай должностка олорбоххун. Ол, Ол туохтан юридическое образование бар буллаҕына биирдэ офицерскайга бараҕын. Онон социальный гарантия бааллар онно. Босхо үөрэнэ барыаххын сөп. Онно ол үөрэххин ылан бараҥҥын дальше баран иһэн булла. Бу үлэһиккэ Эһиги сулууспаҕытыгар үлэһиккэ туох көмөлөр баалларый? Льготалар. Сыл аайы онно манна көтүөххүн сөп. Материальная помощь каждый год барар. Арааһынай тохтор проценты бааллар к зарплате. Северные надбавки элбэх адиина билин эттэхинэ. А уолаттар иин армиялара икки сыл сылдьар буолаллар дии, год за два. Онтукалара билигин 10% плюс к зарплате буолан биэрэр. Каждый год хамнаһын үрдээн иһэр. Пенсияҕа хас сааскытыгар тахсаҕатый? Пенсияр мин билин хоттоммутум 32 хааспар уже пенсия 32-гэр. Ити хас сыл үлэлээтэххинэ? 12 сыл. 12 сыл үлэлээтэххинэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар, дьэ бу эйгэ үөрэххэ аналлаах биэриибитигэр патрульно-постовой служба үлэһитэ, полиция сержана Алена Станиславовна Данилова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Онон дьэ бу идэҕэ киириэхтэрин баҕарар ыччат, үлэлиэн баҕалаах дьоммут, ыйытыыларгытын биһиги бу көстөр нүмергэ ыытыаххытын сөп. Онтон дьэ бу биһиэхэ адрес бар, манна этиэххэ дии. Бу манна вакансиялар. Этэбин да. Якутская 2 кэлээрин. 101 кабинет и 123 барыгытын кэтэһэбин. Онон эмиэ үлэлиэн баҕалаахтар ити нүөмэргэ бу тахсар экраҥҥа эһиги эмиэ билсиэххитин сөп. Аха махтал, Алена. Дьонтон бүгүн биһиэхэ чемпионнар учууталлара Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир республикатааҕы училищеҕа дьэ үбэ бэһис сылын үлэлии сылдьар нуучча тылынан литературатын үрдүк категориялаах преподавателэ Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Майя Валерьевна Капитонова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, дьэ Майя Валерьевна. Отон бастатан туран бу хүрбэ бэһис сылынан бу училищеҕа үлэлии сылдьаҕын. Хайдах бу манна училищеҕа киирбиккини аан бастаан? Оттон кыра эрдэхпит иһин спордунан дьарыктанар этим. Аммаҕа олорон, онно буоллаҕына икки убайым эмиэ спорка дьарыктаналлар этэ. Онон тустуунан оччолорго тустуубун да бокс, тока Амма буоллаҕына үксүн тустуу хайдыы хайдыыбыт этэ. Ол иһин буоллаҕа төгүрүччү бары спортсменнар артахтара дии. Аны бу онуска, 11-ка тиийэн баранча спортсмен буолум диэн этим. Онтон 11-искэ бүтэрэр маамна эмискэчэ филология барыахха диэн нууччаталар киирэн хаалбытым. Тэһин алта сыл бүтэрэн бараммын тоҕо сыллаахха 14 оскуола үлэлии киирбитим. 14 оскуола киирэн бастакы бүтэрэн баран онор элбэх оҕо кылааска туттуу олорор. Оттон саблин учууталлар иһин араараллар гынан баран дьэ куорат оҕолоро сытыы байыла буолла биһидэри кэлбит оҕолор оннук билибан этэргэ дылы коридорунан ааһан иһэн истиэнэ ыстан хаалаҕын били оҕолор миин таарыйбатыннар диэн. Аны бэйэм уҥуоҕунум кырайым буоламмын онустар он бииристэр таах үөһэнэн ааһар курдуктар этэ. Онто иһэ чоккуйданным, ол бириэмэ уже кэргэн тахсан олоробун. Уолбут үстээх, оҕонньорум оччолорго тустар этэ эмиэ, ведущай спортсмен этэ. То билин даҕаны тренеринэн үлэлиир, эмиэ училищеҕа үлэлиир. Вот. Онно ол тоҕо аҕыс сыл кэнниттэн 2 тыһыынча сыллаахха онон ырыктай көмөнү миэхэ ким оҥорбута. Александр Иванов били Монреальга серебряный медаль серебряный медаль Олимпиаһа кини эмээхсинэ олоҕун аҥара Варвара Афанасьевна Иванова көмөлөспүтэ. Кини оччолорго Лазал борьбыга эмиэ медиктыыр этэ. Ону хадыр маннык семейный туһунан киирсэн, кэпсэтэн, кини мин училище рекомендация биэрбитэ. Дьиэ кэргэннэр лаата хи табаарыстыы, Аха, тоннукпута. сүбэ аҕам Мин оҕонньорбун били манны поддержкалаан, бу кыыс ыраах баҕайы ди кварталтан туохха айанныыр диэн. Уһаат, ээ туохха сайсаар диэки айанныырга эмиэ алтан аартан турунан тахсаҕын аҕыста уже тураҕын буолла. Вот. Онно буоллаҕына Василиса Николаевна баар этэ, директор холбуйааччыта, үөрэх уонна воспитательный өттүн үөрэх директор алаайчыта этэ. Онто поддержкалаабыта уонна аҕыйах алта чаас педагогиканы биэрбитэ. Оччолорго училище буоллаҕына студеннар эрэ бааллар этэ. С первого по третий курстары үөрэнэллэр этэ. Онтон инти кэлин онус 11 сарыллыбытыгар 2 тыһыынча бииртэн уже 2 тыһыынча ата 2 тыһыынча бииртэн онус 11 сарыллыбытыгар нуучча тылыгар ылбыттара. Чоннук ол уже этэҥҥэ бэбиэс буол буолла. Это бу спортсменнары үөрэтэр ураты буллаҕа дии атын оскуолаттан. Онотон кинилэр бу күрэхтэһэ бараллара, бараллара кэлэллэрэ, аны дьарыктара. Дьэ бу маннык спортсменнары үөрэтэр дьэ хайдах уонна бу чулуу спортсменнар эмиэ чуталлара буолан ааттатына баһаалыста. Аһааттан билигин тоҕунтан тустуутун бүтэрдэ Ньургун Скрябин бастакы выпуһум Белоруссияттан туста сылдьыбыта. Розалина Тимофеева охчут эмиэ Европа мир чемпионатын кыайыылааҕа, эмиэ билигин фонд Дети Азии үлэлии сылдьар. Георгий Окоробок бу былырын 2024 Австралияттан эмиэ Олимпиада тахсан кыттар. Онтон билин ынырык да тренердэрим да элбэхтэр, силовой да структура уолаттарым элбэхтэр. Үлэлии сылдьаллар, бары олохторун булбуттар. Үчүгэй дии. Ону тэн быйыл хас класстарга Мен билим балана билим балан хорут баллаана хин бастайкы сүһүс курс диэн этэ, ону суон биирис билим баллаана училище диэн боллаа дии чолого онто били колледж диэн боллаахпытча. Ол иһин баллаана ахсыс тохсус кэнниттэн тохсус кэннэ уже колледжнай буолаллар. Ол иһин миэхэ баллаана тохсус бастакы курс тохсус кэнниттэн үөрэммит оҕолор. Иккис курстар буолла дии колледжка уже. Онколорум да иһин Дальний Востокта Россиялара иһин тахсыаҕа быйыл. Онтон бу үөрэхтэрин кытта спорду дьүөрэлииллэргэр дьэ ити үөрэҕи ситиһиигэ итиннэ дьэ сүбэ маттон биэрэр былаан дии, оноту күннэтэ үлэлэһэ сылдьар былаан дии. Атын программа иһин биир атын оскуолаларта иһин биир биһиэхэ уларыйбат. Учууталлар курдук иһин биир үлэлиир ырыттахпыт диэбит, ахсыстарбытын, тохсустарбытын иһин биир үөрэтэбит. Тохсус канта иһин биир экзамеммитин туттарабыт. Аны хорох тоҕолор муус ыйга кэлэн бараннар уже бэс ыйыттан от бэс ыйыттан уже экзаменнар туттаран хаалаллар буоллаачы балтараа ну үчүгэй диэн спортсменнар үчүгэйдэр диэн мобильнайдар сөп хомуллун барабыт туттарабыт диэтэххин онно хомуллан адьахай үчүгэйдэр онон үчүгэйдэр простой оҕустар онно бэлэмниирбит диэн биһи ньыбабыт оҕолору кытта индивидуально үлэлээһин Холобура, тус бэйэлэрин кытта үлэлиибит сөп. Онно буоллаҕына, били туохпут элбэх буоллаҕа, дьэ көрүҥнэрбит элбэхтэр, ол көрүҥ буоллаҕына тус-туспа бараллар кэлэллэр. Онон хас биирдии оҕо түүн да буоллун, күнүс да буоллун бириэмэлэринэн көрөммүт, дьарыктарын таһынан холобура анараа сырыттахтарына тус бэйэлэрин кытта үлэлиибит. Онно билин үчүгэй диэн уже технология хайдан, улахан уже киһи проблеманы көрсүбэт даана. Кэллэхтэринэ отто иһин биир барыларыттан тутар буоллаахпыт чэ бары кэл. Класска хас оҕону? Оскуолаларга буоллаҕына уопсайа тохсустарга хүббэ, ахсыстарга уонаҕа суох. А так буола колледжнай группаларга бастакы, ну, бастакы курспутар биһи икки группалаахпыт. Биби буола физическая культура диэн, олор буоллаана именно физкультура учителлар буолаллар. Спорт диэҥҥэ именно тренер тугун хайысхатын көрөллөр. Ол иһин буоллаана онно тугунан кыцыппынан түрдун хүббэлиинэн көрөллөр. Онно тубайым предметин нуучча тылын уонна литературатын диэн. Дьэ бу манна кинилэр интириэстэрин тардарга, дьэ манна дьэ туох ньыманы туттаҕаный? Оттон билиҥҥи онон мин кинилэргэ били куоракка иһэн бардахтарына оттон хайыр буллахпытча куорат араас достопримечательностаахпыт. Ол онон именно тардан историяны дьүөрэлээн, бэйэбит историябытын дьүөрэлээн, нуучча тылын дьүөрэлээн бу туох произведение манна сыһыаннаах диэн онон тардаһатыын. Э, потом Интириэһинэй диэ. Аха, нуучча тыла былаана именно терминнэринэн бараатыбыт, спорт терминнэринэн холору бээлэри чугас. Онто уже киллэрэн киллэрэн бэйэбит туппутугар киирбиттэрин бээлэри билбэккэ да хаалаллар. Онтон дем нуучча тылын учууталлара хаскытый? Соҕотохпун. Бары биирдии учуутал. Саха тылын учуутала биир, математика биир, физика биир. А физика, информатика кемето биир предмети биир учуутал, химия, биология биир, нуучча тыла уонна литература биир. Бары соҕотохтугар. Онотон бу училищеҕа туттарсыан баҕалаах оҕолор, төрөппүттэр билиэхтэрин баҕараллар уола хайдах туттарсан киирэллэрий, ханнык ыйтан саҕаланарый, ханнык экзаменнары туттаралларый? Оҕолор буоллаҕына бэс ыйыттан саҕалаан туттарыахха сөп, оттон бары үөрэх заведениеларын курдук буоллаа дии уонна атырдьах ыйын онус кэнниттэн уже туохпут бүтэр прием. Ол онно көрөллөрө диэн в основном туох бастаан здоровьеларын көрөллөр. Бастакы очередь здоровье болар, потому что биһиэхэ уже кэлбит оҕолор нагрузкалара өйдүүр буоллаа дии. Урут биир дьарыкка сылдьыбыт оҕолор уже хассы да хэрээккэҕэ бастакы дьарык, иккис дьарык ол быһар үөрэххэ сүүрэллэр, ол иһин ыарырҕатыахтарын сөп. Ону эбэһээк көрөллөр. ОФП, СВП уонна тугунан бэйэлэрин көрүҥнэринэн республикаҕа чемпион буолуохтарын наада, уонна Дальний Восток. Ол ол көрөр. Ол оруолу оонньуур. Сарылы ол оруолу оонньуур. Оннуттан конкурс былырыын хайдах этэй туттарсыыга? Былырыын конкурс биир миэстэҕэ хэттэлиэҕэ. Хэттэлиэ алталыы. Кыргыттар элбэхтэр дуу? Бастаан тустуу уонна бокс барар аҕыйах это кыыс диэн суох этэ. Бу кэлин ити дзюдо хайдыытыгар, ох саа сайдыыта кэлбитигэр, онно өссө били кыргыттар тустуулара сайынна дии, онно уже кыргыттар элбээтилэр. Онотон спортсмен оҕолорго бу эн ханнык хаачыстыбаларын ордук бэлиэтиэн этэй? Ити чөбөдик эттиҥ дии. Аха, дисциплиналар, дисциплина онно буоллана киһини олох чокка истэллэр. Болҕомтолоох. Болҕомтолоохтук истэллэр, мобильнайдар өссө биирдэ хатылыыбын, эттин оҥороллор диэбиккит. Отон онно буола туох буолла, бэрээдэк буолла, самое главное бэрээдэк. Оннуттан бу училищеҕа холобура ити уопсайдара агин чугас турар да хайдах бу манна? Аха. Олорор условияларын турар. Уопсайбыт сыстыһа турар. Бес этээстээх уопсай үөрэх тугун кытта үөрэнэр тон зданияларын кытта сыстыһа тураллар. Ол иһин улахан таһыччы киирбэттэр, тахсыбаттар. Дьарыктанар заллары эмиэ барыта уопсайынан Барыта биир биир сигнэн киирэллэр тахсар. Онотон астара үөллэрэ, спортсменнар гене олох туох буолуо? Атын көрүллэр. Аччыллы өттүнэн. Аччыллы өттүнэн аха көрүллэр. Ыйга э күҥҥэ биир оҕо тоҕус мөөх тоҕуон көрүллэр. Уонна баллаана үстэ тон хасыт да күнүс киэһэ барыта первый второйунан аһыылла тон хасыт да эмиэ хааһылара творогтара. Онуттан дьэ бу спортсменнар, оҕолор, судьоннор кыайан кэллэхтинэ дьоттон үөрүү үгүс булади бу манна. Оттон туохха үгэс быһыытынан порка киирэн көрсөллөр. Аха, онно куратордар, тренердар, курс оҕолор айан бары киирэн көрсөллөр. Директорбит эмиэ киирэн көрсөллөр бар. Сөп, махтанабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги эйгэ биэриигэ, дьэ бу полиция идэтин туһунан, уоннаттан бу чемпионнары үөрэтэ сылдьар учуутал, Олимпийскай училищеттан биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаатылар. Ону кинилэргэ эһиги ыйытыылаах буллаххытына 894 279 22 62 нүөмэргэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйуоххутун сөп. Бу идэҕэ, бу үөрэххэ туттарсыаххытын баҕарар буоллаххытына. Онон билин кылгас тохтобулга барабыт. Ол, ол, кэнниттэн дьэ Хаҥалас улууһугар дьэ үөрэх сайдыытын туһунан иккис түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит, ипсэтиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетыгар хас вторник аайы үөрэххэ идэҕэ аналлаах эйгэ биэри быһа эфиргэ үлэтин дьэ үлэлии олоробут. Онон дьэ иккис түһүмэхпитигэр киириэҕин. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун методическай сулууспата төрүттэммитэ 85 сыла быйыл. Онон дьэ анаан-минээн эйгэ биэриигэ бүгүн биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕин салалтатын начальнигын солбуйааччыта Ирина Михайловна Плотникова уонна үөрэҕин салалтатын информационно-методическай салаатын салайааччыта Татьяна Васильевна Сидорова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар үтүө күнүнэн. Онтон дьэ ааспыт сылга Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэхтээһин төрүттэммитэ 105 сыла буолбута. Онон дьэ бастакы оскуола Оросолуодаҕа этэ дии, мин билэрбинэн. Онон историяны сэгэтэн көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэҕин дьэ үөрэх сайдыытын бастакы хардыылартан. Үтүө күнүнэн. Арассыыйаҕа 19 үйэ иккис аҥарыгар император Александр иккис улахан реформалары ыыппыта. Ол иһигэр биир улахан суолталааҕынан үөрэҕирии реформата этэ. Онно бу кыра омуктары үөрэтии, инородистары үөрэтии курдук боппуруос турбутугар Арассыыйа араас муннуктарыгар, ол иһигэр Саха сиригэр үөрэхтээһин тэнийэн бардаҕа дии. Ол иһигэр биһиги улууспутугар нэһилиэнньэ эмиэ бэйэтэ өйдөөн, бу олохтоох дьону үөрэтиэххэ наада диэн хамсааһын саҕаламмыт. Илин Хаҥалас кулубата Герасим Иванович Соловьев дьэ бэйэтин улууһун родовой старосталарын, кинээстэрин ыҥыртаан улахан мунньах ыытар уонна дьэ ханна хайдах оскуола тэрийиэхтэрин сөбүн туһунан кэпсэтэннэр дьэ хас эмит тыллаах үлэ түмүгүнэн 1874 тыллаахха Ороссолуодаҕа бастакы оскуолабыт аһыллар. Ол кэнниттэн биир сыл буолан баран Павловскайга оскуола аһыллар. Онон быйыл Павловскай орто оскуолата эмиэ 105 сыллаах үбүлүөйүн көрсөөрү сылдьар. Онтон дьэ ол кэнниттэн халгы оскуолалар итийдик биир-биир тэриллэн баран иһэллэр. Ол иһигэр Мэҥэ улууһугар эмиэ Мэҥэ улууһугар бастакы оскуоланан Суола төрдүнээҕи таҥара дьиэтин иһинэн тэриллибит оскуола буолар. Онон онто ити ылан историяны ылан көрдөххө революция иннигэр оскуолалар икки көрүҥнэрэ баар. Үөрэҕирии министерствотын начальнай училищелара диэн уонна церковнай приходской оскуолалар диэн. Ол курдук биһиэхэ дьэ икки улууспутугар билигин биһиэт икки улуустан холбоһон олоробут. Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ улууһа холбоһон Мэҥэ Хаҥалас оройуона буолан олоробут. Онон дьэ өрөбөлүүссүйэ иннигэр ити икки улууспутугар оскуолалар биир-биир тэриллэн барбыттар. Манна үрдээх оттон интэриэһинэй факторы биһиги архивтан көрөбүт, булабыт. Онно үлэлээбит учууталлар ааттарын чуолкайдыыбыт, оскуолалары аһарга сүүрбүт-көппүт нэһилиэк кинээстэрэ буолаллар, биллиилээх дьонноро, олор тустарынан элбэх материаллар көстөллөр. Биһиэхэ үлэлээбит интэриэһинэй дьоннор бааллар бастакы учууталлар истэригэр. Холобура, биллиилээх учуонай Гаврил Васильевич Ксенофонтов биһиэхэ бастакы Мэдьэхси оскуолатыгар таххан учууталлаабыта биллэр. Ону интэриэһинэйэ диэн кини бэйэтэ көрдөһөн оскуолаҕа үлэлии барабын диэн тахсарыгар кинини Дьаҥхаады оскуолатыгар диэн анаан ыыппыттар эбит. Ону онтон отчуотун көрдөхпүтүнэ оскуолата Дьаҥхаады оскуолата диэн аадырыһа Мэҥэ улууһун маҥнайгы Мэдьэхси нэһилиэгэ диэн. Онон бу оскуола тэриллиитэ эмиэ дьикти остуоруйалаах. Ол курдук Дьаҥхаадыга оскуола аһабыт диэбиттэрин кэннэ онно дьиэ көстүбэккэ оскуоланы Мэдьэхсигэ арыйбыттар эбит. Манна нэһилиэк эмиэ кинээһэ Иван Васильевич Кривогорницын бырыкы туруорсан 1907 сыллаахха оскуоланы туттарар уонна ол Гаврил Васильевич Ксенофонтовы ыҥыран таһааран учууталлатар. Бу оскуолаҕа саха биллиилээх худуоһунньуга Михаил Михайлович Носов үлэлээбит. Сахалартан бастакы генерал Андрей Иванович Притузов Төҥүлү начальнай училищетыгар үлэлээбит. Чэ итинник киһи үрдээх элбэх киһини ахтан аһарыан сөп. Онон дьэ ити историябыт итинник үрдээх киэҥ. Онтон дьэ бу 85 методическай сулууспа 85 сылыгар тохтоотохпутуна 1930 сыллаахха педагогическай кабинет диэн оройуон норуот үөрэҕириитин салаатын иһинэн тэриллибитэ. Ол иһин дьэ бу 85 сылбытын аны бэлиэтээри, онно эмиэ үрдээх элбэх дириҥ историялаахпыт. Наһаа үчүгэй бу Мэҥэ Хаҥаласка үөрэҕирии историятын билистибит. Онтон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ Мэҥэ Хаҥаласка хас оскуола баарый? Үтүө күнүнэн. Бу билиҥҥи күҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас үөрэҕириитигэр 35 оскуола үлэлиир, Хүүрбэ уһуйаан уонна түөрт эбии үөрэхтээһин киинэ үлэлии хамсыы сылдьаллар сөп. Онтон бу оҕо ахсаанынан эттэхпитинэн, сыллата оттон биһиэхэ оскуола оҕотугар 6 тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр уонна уһуйааннарга 2 тыһыынчаттан тахса. Этиллибитин курдук, оттон былырыын Хүүрбэ түөрт сыллаахха биһиги үөрэҕириибит тэриллибитэ 105 сылын бэлиэтээтибит. Ол курдук оттон биһиги улахан ситиһиилэрдээхпит бу сылга. Саамай улахан бэлэхпит диэн буолар оттон биһиги выпускниктарбыт, былырыыҥҥы выпускниктарбыт Майатааҕы лицей уонна Хаптаҕайдааҕы орто оскуола үөрэнээччилэрэ литература предмети 100 баллга туттарбыттара. Бу маннык көрдөрүү биһиэхэ үс сыл буолан баран хатыланна. Онон оттон үөрэх хаачыстыбатыгар тохтоотоххо, холобура биһиги алта предмеккэ хаачыстыбата ортоку көрдөрүүбүт үрдээн турар. Онуттан уопсайынан былырыыҥҥы сылга биһиги бу методическай өттүтүн учуталлар таһымнарын үрдэтиигэ күүстээхтик былааннаахтык үлэлээбиппит диэн этиэххэ сөп. Оннуттан республикаҕа бу сыллата ыытыллар педагогическая ярмарка диэн баар. Бу манна инновационнай бырайыактары бүтүн республикаттан кэлэн көмүскүүллэр. Ол тэрээһин былырыын биһиэхэ буолбута. Маннаттан араас республика таһыттан, бу Россияттан эксперттар, ыалдьыттар кэлэн кыттыыны ыллылар. Уопсайа 4 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыта. Онуттан үрдүк таһымнаахтык ыыттыбыт диэммит, оттон бэйэбитин сыаналанан олоробут. Оннуттан быйылгы бу үөрэх дьылын этэр буоллахха, быйылгы 2025 сылга биһиги эмиэ улахан тэрээһиммит бу методическай сулууспа тэриллибит 85 сылын бэлиэтээри олоробут. Ол курдук биһиги быйылгы олунньутааҕы мунньахпытыгар 105 сылбытын үөрүүлээх түгэҥҥэ саптыбыт уонна 85 сылбытын арыйдыбыт диэн сөп. Онтон бу метод службаны ылан этэр буоллахха, биһиги быйыл тэрээһиммитигэр марафон диэн биллэрдибит. Ол курдук марафоммут именно биһиэнэ урокка, урокка уонна бу занятияларга, дьарыктарга аналлаах буолуоҕа. Сөп. Марафоммут аата «Урок как педагогический феномен» диэн буолар. Ол аата элбэх аһаҕас уроктар, именно бу дьарыктарга, уроктарга биһи болҕомто уураммыт, ол өттүгэр таһыммытын үрдэтэммит тэрээһиннэрбит ыытылла тураллар. Онуттан туохтан үөрэбит диэн, бу тохсунньу ыйтан биһиэхэ педагогическай конкурстарбыт саҕаламмыттара. Бу педагогическай конкурстар диэн эмиэ хас биирдии педагогу таһымнарын үрдэтиигэ эмиэ биир ньыма буолар буоллаҕа дии. Онуттан туох диэн үөрэбит? Бу сыл бастыҥ учуутала, сыл бастыҥ эдэр учуутала диэҥҥэ конкурсаннарбыт элбээтилэр быйыл. Уонна методический турнир учууталлар хамаандаларыгар бар. Онно эмиэ хүрбэттэн тахха конкурсан кытынна. Сөп. Ол биһигини үөрдэр. Оннуттан былырыыҥҥыны өссө ахтан аастахха 105 сылбытыгар биһиэхэ улууспутугар улахан бэлэҕинэн буолбута эбии үөрэхтээһин IT-куб цифровой үөрэхтээһин киинэ арыллыбыта. Бу Илин эҥэргэ кини соҕотох буолар. Онон бу күн харсын биһиэхэ республиканскай форум буолаары турар. IT-кубтар мустаннар үлэлиһиэхтээхтэр. Онуттан бу технологическай суверенитеты сайыннарыыга, бу өттүгэр биһиэхэ сайдыы барарыгар улахан хардыы оҥоһулунна диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онуттан ол өттүтүн эмиэ биһиги күүскэ тутаммыт үлэлиибит. Бу Мэҥэ Хаҥаласката үөрэх хайысхата сайдыытын биһи көрө истэ сылдьабыт. Бу иһитиннэрэр көрдөрөр информацияларынан буллаа дии. Онуттан ити үөрэх да хаачыстыбата, учуутал үлэтин таһымын үрдэтиигэ элбэх күрэстэр, конкурстар буолаллар. Оттон төһөннөн элбэх күрэс, конкурс ыытыллар да оччоннон сайдыы барар буоллаҕа диэн. Оттон дьэ методистар төһө элбэххитий? Бу манна үлэлэһэ сылдьар дьон, онтон эмиэ айар дьон буоллаххыт дьэ. Бу ара куонкуруһа айан хайдах гынаммыт дьэ манна элбэх толкуй баара буолуо, сүбэ-ама элбэхтэ көрсүһэн дьэ манна хайдах үлэлэһэҕитий? Биһиги методистар диэн билигин бу улус үөрэҕин салалтатын иһигэр отдел бар, информационно-методическай диэн түөрт киһи үлэлиир. Ону таһынан биһиги сүүрбэ оройуоннааҕы методическай холбоһуктардаахпыт. Манна учууталлар предметтэринэн мустаннар бэйэлэрин идэлэрин таһымын үрдэтиигэ, араас методическай дьаһаллары ыытыыга үлэлииллэр. Тоҕус методическай холбоһуктаахпыт. Кустовой методическай холбоһук диэн бу манна оскуолалар, уһуйааннар мустаннар эмиэ бэйэлэрэ анал былаан быһыытынан үлэлииллэр. Онон уопсайынан билигин республика үрдүнэн методическай сулууспалары бөҕөргөтүү, саҥардыы, ис хоһоонун хаҥардыы боппуруоһа эмиэ турар. Ол курдук биһиги улууспутугар эмиэ итиннэ улахан болҕомтобутун уураммыт бу биһи дьон биһиэхэ күүс-көмө буолар дьоннорбутун, бастыҥ учууталларбытын, ити оройуоннааҕы методическай холбоһуктар халайааччыларын сайыннарар боппуруос күүскэ турар. Ол иһигэр халайааччыларбытын эмиэ онон былаан быһыытынан биһи кинилэр идэлэрин таһымын команданан үрдэтиигэ диэҥҥэ билигин үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна аттынааҕы регионнар, улуустар бу методическай үлэлэрин кытта билсэргэ десаннары былааннаан олоробут. Ол хайысхатынан үлэлиэхпит. Уонна тон оскуола иһинээҕи методическай сулууспалары сайыннарар туһугар бу методическай марафон бырайыага киирдэ. Онотон наставничество диэн баар буоллаҕа Биллэн туран, биллэн туран наставничество биһиэхэ үрдээх күүскэ үлэлиир. Историяны да эгэтэн көрдөхпүтүнэ, бу эдэр педагог, эдэр учууталлар оскуолалара диэн эмиэ республикаҕа биир бастакынан биһиги улууспутугар тэриллибитэ биллэр. Ол курдук РСФСР үтүөлээх учуутала Вера Семеновна Заровняева Майа орто оскуолатыгар эдэр учууталлары кытта үлэлээбитэ, кини опыта республикаҕа эрэ буолбакка Россия таһымыгар кытта тарханан, биһирэнэн турар. Кини иитэн-үөрэтэн, такайан таһаарбыт эдэр учууталлара билигин бэйэлэрэ улахан халайааччылар, бэйэлэрэ үтүөлээх учууталлар буолан сылдьаллар уонна дьэ ол көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр диэххэ наада. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Балыктаах орто оскуолатыгар педагог наставникпыт Говорова Ангелина Николаевна республиканскай семинар ыытта. Эмиэ алта улуустан сэттэ уонча эдэр оҕо уонна наставник кэлэннэр бу Балыктаах орто оскуолатын наставничествоҕа опытын үөрэтэн бардылар. Онотон бүгүҥҥү күҥҥэ үөрэххэ бу учууталларынан, иитээччилэринэн хааччыллыы хайдаҕый эһэл уска? Онтон ортотунан эттэххэ, син хааччыллан олорор диэххэ сөп сөп. Оттон бу кадровый вопрос биһиэхэ дойду үрдүнэн ыараханнык турар. Онуттан былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар биһиэхэ оттон улахан проблема буола сылдьыбыта. Тоҕо диэтэххэ, бу холобура атырдьах ыйыгар биһиги сүүстэн тахса вакансиялаах олорбуппут. Онуттан манна бэлиэтээн диэн этиэхпин баҕарабын, биһиги бастакыннан буолуо бу үрдүкү курска үөрэнэр студеннары үлэҕэ ылан саҕалаабыппыт кыһалҕаттан. Онуттан биһиэхэ педагогическай класстары арыйдыбыт, бу кадровай үлэҕэ кадр тиийбэтигэр үлэлэһэрибит. Онуттан эмиэ итиннэ былааннаах үлэ барар. Бу СФУларбытын кытта, университеты кытта, педагогическай колледжтары кытта үлэлэһэбит. Бу быйылгы эһиилги үөрэххэ киириигэ үлэни уже саҕалаабыппыт. Онон оттон бу кадровай үлэ быһаарыллан иһиэҕэ диэн эрэллээхпит. Ону үлэлэһэбит. Онотон бу сыл түмүгүнэн игин кинигэ тахсар буоллаҕа дии бу манна. Онтон аха бу үөрэҕириибит 105 сылыгар кинигэбитин тутан олоробут. Онуттан бу кинигэ авторынан коллегабыт Сидорова Татьяна Васильевна буолар. Түгэнинэн туһанан киниэхэ махтаныахпытын баҕарабыт. Онуттан бу кинигэбит өссө презентацията кэтэһиллэр. Онуттан сыллата биһиги ежегодник диэни таһаарабыт. Холобура, бу иитии сыла буоллун, да, холобура методическай сулууспа сыла буоллун, онно кинигэлэр тахсаллар. Методическай сулууспаҕа тахсыаҕа уонна бу библиотекардар тустарынан диэн кинигэ эмиэ оҥоһулла сылдьар. Ол икки кинигэ хайыаҕа тахсыаҕа сылга. Дьэ, махтанабын. Онон дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ эйгэ биэриигэ Мэҥэ Хаҥалас бу үөрэх салалтатыттан ыалдьыттыы олороллор. Онуттан эмиэ бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйан ыытыаххытын сөп биһиги нөмербитигэр. Онтон халгыы баран иһэбит ол курдук Святые Матери Победы диэн 11 республикатааҕы күрэс дьэ туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Саха сирин кэнчээри ыччата Республикатааҕы тирэх киин педагог-организатора Туяра Григорьевна Сафронова үтүө күнүнэн. Дьэ, Туяра Григорьевна, бу быйылгы күрэс уратытын туһунан. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Быйылгы сылбыт 2025 сыл бары билэрбит курдук Арсыйаҕа Аҕа дойду көмүскээччитин сылынан, онтон Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччитин сылынан биллэрбиттэрэ. Онон сибээстээн биһиги үөрэх уонна наука министиэристибэтин кытта Юные якутяне киин тирэх Святые он биирис төгүлүн ыытыллар Святые Матери Победы диэн конкурспутун ыытабыт. Конкурспут сүрүн сыала 1941-45 сылларга Аҕа дойдуну көмүскээччи бу улуу сэрии кыттыылаахтарыгар уонна специальный военный операция кыттыылаахтарыгар оҕолорун сүтэрбит ийэлэр ийэлэр ааттарын үйэтитии буолар сүрүн сыала. Бу конкурспутугар бэһис кылаастан 11 кылааска дылы үөрэнээччилэр кыттыахтарын сөп. Онон бу биһиги экраммытыгар бу балаһыанньата тахсан турар. Онон бу QR кодунан киирэҥҥи, сигэнэҥҥи киирэҥҥи дьэ балаһыанньатын билсиэххитин сөп. Манна оскуолалар бу бэһис кылаастан саҕалаан. Онон дьэ бу быйылгы күрэс уратыта була эссе. Эссе. Дьэ бу эссе туһунан хайдах буолуохтааҕый, ирдэбилэ ту хайдах буоларый бу манна? Бу Кыайыы аҕыс сылыгар анаан оҥордохпут Былырыын 2024 сыллаахха биһиэхэ бу конкурспут номинациялардаах этэ. Түөрт номинация, уонна түөрт кыттыылаах, ой, кыайыылаахтар буолаллар. Быйыл биһиги балаһыанньаны бары үөрэх управлениеларыгар ыыппыппыт. Онно хайдах туох требование баара барыта баар. Ханнык күҥҥэ дылы тутаҕытый? Үлэлэргитин муус устар хүрбэ бэһис күнүгэр дылы тутабыт. Түмүгэ ыам ыйын алтыс күнүгэр тахсар. Очо быйылгы күрэхтэһиигэ номинация ген хоох буолар дии. Бастакы иккис үһүс миэстэлэр да? Бастакы иккис үһүс миэстэлэр. Номинациялара түөрт номинациялаах. Түөрт номинацията бар. Онтон дьэ Туяра Григорьевна билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эмиэ салгыы кэпсэтиэхпит. Онон буоллаҕына, дьэ бу Святые Матери Победы диэн 11 республикатааҕы күрэскэ бу биһиги экранмытыгар тахсар куйаар кодунан киирэҥҥит, сигэнэҥҥит бу балаһыанньаны билсиэххитин сөп. Оскуолаларга, оскуолалар истиилэлэригэр учууталлар холобура төрөппүттэр оҕолоргутун кытыннарын диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ билигин кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы эмиэ кэпсэтиэхпит. Онно биһиэхэ бүгүн дьэ бу бүтүн Россиятааҕы күрэстэр кыайыылаахтара Мы дети севера, хаар, муус оҥоһуктар дьэ кыайыылаахтара биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Ону тэҥэ дьэ бүтүн Россиятааҕы Мин идэм IT күрэс регионнааҕы түһүмэҕэ эмиэ дьэ кыайыылаахтар бүгүн ыалдьыттыыллар. Онон биһигини кытта бииргэ буолун. Биэриибит де үһүс түһүмэҕэр киирэбит. Ол курдуктан кэпсэтиибитин салҕыыбыт. Ол бу манна Туяра Григорьевнаттан номинациялар тустарынан ханнык хайысхалаах номинациялар баалларый? Номинациялара бастакы номинация «Лучшая архивная работа». Оҕолор бэйэлэрэ архыып хаһан булан, информация булан үлэлииллэр. Иккис номинация «Лучший поисковый отряд» или группа кылааһынан кыттыахтарын сөп. Үһүс «Лучшее воспоминание» ахтыылары суруйуохтарын сөп. Төрдүс номинация «Лучшая музейная экспозиция» диэн буолар. Уонна бэһис бүтэһик номинация «Лучшее эссе о матери». Онотон бу историяны кинилэр билэллэригэр бу кыайыы бу кыайыы оҕоһун сылыгар аналлаах буоллаа дьэ онтон историяны билсэн оҕолорго туох бэйэлэр өйдөргөр ханааларгар онотон өйтөн хуруйуу буллаа дии бу манна Майя Валерьевнаттан эһиги кыттыаххытын эмиэ сөп буоллаҕа дии училищелар Все, потому что это то диэтэр бу сылбыт били кыайыгын амыт сыл буоллаҕа дии. Онон да хэбээстээн биһи училищеҕа ити уолаттарбыт бэйэбит бу биир выпускникпыт баран оһолломмута эмиэ кыайан төннөн кэлбэтэ. Биир көлүйбүт тренер эдэр уолбут эмиэ биһини биһини бүтэрэн барытын үчүгэй үлэһит дьон эмиэ баран кыайан төннөн кэлбэтэр. Олор ол кинилэр линияларынан биһи икки сылын уже военизированная эстафета диэн ыытабыт. Ол онно хадара холбоон мин баҕас этот ол Россияҕа именно мин бу маны аҕон кыайыла аҕон кыайа оҕон сылын хайдах көрөбүнүй диэн сибээстээн таһаарыахха сөп билиҥҥи үйэни Ону тиэн учутал нуучча тылын литературатын учуталын быһыытынан бу эссе диэн көрөөччүлэр битиэр маннык худургуту Эссе диэн нууччалыы таха критическая статья курдук буолар. Мен хайдах көрөбүнүй диэн. Холобура, мой взгляд на эту проблему буолар. Ону бу күрэс туһунан мэ хаалыска эмиэ кыттыахтара буоллаҕа дии. Онтон бу министерство ыытар күрэстэригэр биһи бартыгар кыттабыт, оҕолорбут. Онно бэйэбитигэр бу кыайыы аҕыһын сылыгар анаан эмиэ анал былаан ылыллан турар. Онуттан бу аҕай ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ Баатараҕа Баатара баатырдара диэн күрэс буолан ааспыта. Онтон бу Баатара кадетскай кылааһын выпускниктара анал байыаннай операцияҕа эмиэ дьыбыттара сылдьаллар даҕаны. Онуттан бу манна биһи педагогпут Тарабукин аатынан кини аатын отон үйэтитэн бу күрэс ыытыллар республиканскай. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ ааспыт нэдиэлэҕэ уһуйааччы педагог Михаил Павлович Максимов аатынан «Мы дети Севера» хаар муус оҥоһуктар сэттис төгүлүн ыытыллар. Быйыл онтон бу саҥа бүтүн Россияҕа тааҕы күрэс буолар эбит. Ол иннинэ республика эбит ыытыллыбыта. Манна Хабаровскайтан, Новосибирскайтан, Приморскай крайтан, оннотон Дьокуускай куораттан 16 команда кыттыыны ылбыта. Бүгүн биһиэхэ дьэ күрэс кыайыылаахтара кэлэн ыалдьыттыылар олор. Ол курдук Леонид Александрович Ким аатын оҕо ойуулуур-дьүһүнүүр искусствотын оскуолатын преподавателя Николай Дмитриевич Колодезников уонна кини үөрэнээччилэрэ Петр Еремеев уонна Иустин Емельянов. Үтө Дьэ, эһини эҕэрдэлиибин оҕолор. Олох улахан ситиһии буллаҕа дии бу бүтүн Россиятааҕыга оннуттан билигин саа-сааһынан кэпсэтиэхпит. Оннуттан бу күрэс туһунан кыратык историятын билиһиннэриэххэ дии сэттис төгүлүн ытыллар эбит. Оннуттан бүтүн Россиятааҕы. Үтө күнүнэн Саха мирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэр. Оттон бу күрэхпит хайдах тэриммитэ, хайдах аҕаламмыта диэтэххэ биһи бу школабытыгар үлэлии сылдьыбыт Михаил Павлович Максимов толкуйдаабыта бастаан. Кини толкуйдаан тэрийэн бу оҕолорго маннык дьиҥинэн толкуйдаа көрдөхө муус уонна хаар ыарахан баа дии. Онну Кыра дактарыттан оҕолору үөрэтиэххэ сөп эбит диэн Михаил Павлович тэрийбитэ. Ону биһи аан бастаан тэрийэригэр бу биһи оскуола оскуолабыт үлэһиттэрэ билигин даҕаны бары кыттабыса өйөөммүт. Ону бу конкурс быйыл сэттис сылын туох буолла Россия таһымыгар таххан күрэхтэһии буолла. Ол эппикки курдук үс дойдуттан кэлэн үс куораттан кэлэн кытыннылар. Эмиэ отон үчүгдүк кыттан бардылар. Иһин миэстэлэстилэр, номинация тигестилэр. Отон уопсайа 16 команда кытынна. Биир учутал, уһуйааччы уонна икки үөрэнээччи буолан кытынныбыт. Уопсай туох муус скульптуратыгар темата Кыайыы оҕуһун аһылыгар анаан быйыл хаарга хаар оҥоһугар буллаҕына туох ким тугу баҕарарынан оҥорор. Оттон быйыл булаан бу мин уолаттарбын кытта то быйыл былырыын эмиэ кыттыбыттара бу уолаттар Петя Юстин кыттыбыттара былырыын хас үс үс место Олох үчүгэйди былырыын үсүһү ылаллар уонна быйыл дьэ бастыыллар. Онтон быйыл буллаҕына бу туохпут эскизпытын токуйдааммыт бииргэ уолаттарбын токуйдааммыт туох оҥордубут. Туох оҥорбуппутуй? Эрэ темаҕытын хайдах талбыкытый уолаттар? Корабль Аврора туһунан оҥорбуппут сөп. Онно ити экраҥҥа көрдөрүллэрэ буолуо. Аата непотопляемый диэн. Тоҕо холобура ити корабль Аврора ыллыгыты корабль Аврора корабль. Онтон кино буллаҕына историятынан көрдөххүнэ, кылгас историятынан көрдөххүнэ үс сэриигэ кыттыбыт. Онно оттон билигин даҕаны туох морфлотка бар диэн кутук этэллэр. Музей буолан турар туохха Санкт-Петербурга. Онно оттон тоҕо диэтэххинэ эмиэ Санкт-Петербург миэхэ бэйэбэр чугас. Мин Санкт-Петербурга үөрэммитим. Үөрэнэн кэлэн баран онтон туох курдук оттон Эми хаһан даҕаны оҥорботох темабыт диэн курдук. Барыта биһиэнэ бэйэбит темабыт, ону бу бүтүн Россияҕа оҕуһан сыла була дии кыайыы. Ону бүтүн Россияны үс сэриини хаһан даҕаны тимирбэтэх туох хараабыл оҥордохпут дии. Онтон туохпут результаппыт үчүгэй кыйдахпыт дии. Манна дьэ кимнээх сыаналаатылар үлэлэргитин эксперттэр кимнээх этилэрий? Ордук болҕомтону туохха уурбуттары холбор араас үлэлэр бааллар буоллаҕа дии. Оттон туох жюри сыанабыла туохтаах маннык критерийдээх а Бастатан туран бастакы туох көрөһүҥҥэ маннык впечатление бастакы онтон буллаҕына оҥоһуккунан ис хоһоонун арыйыы тугу көрдөрө тугу этэ сатаабыккынан темаҕа сөпкө түбэһэр дуу түбэспэт дуу онтон буллаҕына туох диэн бар чистота работы диэн бар чистота работы диэн бар то есть биир даҕаны холобура туох диэххэ оттон бастакы туохха булаан туох этапка дружбанан эрбиибит электрическэй дружбанан ол суола ол туга да суох буолуохтаах ол чистота работы дииллэр барыта ыппараас үлэ буолуохтаах Уонна туох диэхээбий оттон эмоциональный диэби курдук тугу хайыыр диэ курдук оннук курдук эсэ оттон оннуга маннык элбэх кэпсиэ таах Дьэм уолаттар былырыын үһүс миэстэ буолбатан быйыл дьэ бастакы миэстэ олаата олох үлэҕит өссө тубустаҕа дии. Дьэ бу хаар уоннаттан муус биһиги сахабыт сирэ бренда диэтэхпитинэ ыспаппыт буолуо хаарынан оҥорор ордуктуу мууһунан үлэлиир ордуктуу дьэ бу манна анааларгытын Мууһунан ордук соҕус боло. Мууһунан тоҕо тоҕо Более хайдах диэххэ Кини кытаанах кини материал буолан болу ди. Хаарын булла били оҥороргор алдьанан хаалын сөп да. Инне дьэрэ. Хорохо хаарга ортотугар оннук мягкий болон хөп. Просто ол иһин аккуратно күллүөххэ более аккуратный. Онно туох били хаар бүтүн маннык куб турар. Ол ону буллаҕына тула түттэн эргиһэ дьиҥкыһа гыннада. Онтон муус буллаҕына быһаҥҥын килийдээн оҥорукун хөптиэ курдук. Аны холуура хаартан 3D формат курдук көрөххүнэ онно көргө киһиэхэ воображениета тугаттан үлэлиэн наада диир курдук. Онтон дьэ бу уолаттар эйиэхэ иккис сылын дьарыктана сылдьаллар дьэ бу үөрэнэ Иккис класска үөрэнэллэр. Онтон оскуола туһунан кэпсээтэххинэ кини оскуолабыт буоллаҕына биэһинтэн таха сыл үлэлиир куоракка Дьокуускайга. Бу оҕолор буллаҕына миэхэ икки сылын үөрэнэллэр. Былырыын былырыын бастакы класс, быйыл иккис класс. Ону булана бастакы класска оҕолору булана тоҕустартан 12 дылы киллэрэллэр. Аха, тоҕустартан 12 дылы. Онно экзамен экзамен буолар, муус устарын ортотуттан хаҕалаан заявка хомуйаллар. Оҕолор экзамеҥҥа туттарсан холонон көрүөхпүт этэ диэн. Уонна бэс ыйын төрдүс, бэһис, алтыс чыһылаларга экзамен буолар. Үс экзамен, живопись, рисунок, композиция диэн. Онно онно холобура былырыын булана оҕуһун миэстэҕэ 200 тахоҕо заявка биэрбит. Үс төгүл. Онтон быйыл эмиэ кэтэһэбит. Маай ортотун диэки заявление берэҕит, онно экзаменга холонон көрөххүтүн сөп диир курдук. Ону таһынан буоллаҕына подготовительный диэн бар класс, то хатаан туттарсан киирбэтэх оҕолору биир сыл эрчийэн бараннар эмиэ икки сылыгар эмиэ хайатан сөп диир курдук. Оннук эмиэ услугалаахпыт оскуолаҕа. Э, оннуттан бу уолаттартан ыйытыах баар күн дьыл оттон хайда туран биэрдэ төһө тоҥмуккутуй, холоба хас да күнү быһа күрэхтэспиккит Бастакы күҥҥэ сылаас этэ, онтон дальше тымныйан барбыта. Тоҥор этибит. Хастыы час Юсти? Хас час үлэлээбиккитэ? Хастан хаска дылы буолбутай күрэхтэр? Лера? Ну, мы проходили с 9 и до 6 там точно были. О, олох киэһэҥҥэ дылы. Онотон ханнык инструменнары бу хаар, муус оҥоһуктара ханнык инструменнары туһанныгытый? Стамески там. Дружба, эрбий. Ножики. Дьоркаларын туттарбыт. Онотон бу хаартыскаларга көрдүбүт үлэҕит олох оһуобай. Олуон олох билити сэрэнэн туттан олох оҥоруохха наада диэтииччи сэрэхтээхтик. Уонна буллаҕына бу маннык күрэстэр оҕолорго оттон элбэх хайдыыны биэрэр буллахтара. Тус бэйэҕитигэр тугу хаҥаны биллигит оҕолор бу маннык күрэскэ? Более терпимый буолубут диэххэ Оо, тулуурдаах. Онотон били сыалгытын ситиһэҥҥит олох оҥоруохпут диэҥҥитти. Онотон сүбэннэн булла, бу хамаанда үлэтэ буллаҕа дии. Оннук аха. Биһи халайбыт, кинилэр оҥороллор диэн курдук. Эн халайаҕын? Онотон бу атын куораттартан кэлбиттэр дии оҕолор. Кинилэр темалара ханныктар этэй? Тугу сэҥээрдигит ордук манна? Ити Новосибирскайтан, Хабаровскайтан, Приморскай крайтан кэлбиттэр тиийэ оҕолор. Эрэ? Атыттар скульптураларын наһаа көрдөхпүт. Аны скульптура көрө бириэмэ да хоҕо оҕолорго үлэ үлэ. Онтон маннык күрэхтэһии буолбутун кэннэ маннык тугунан барбатыгыт, кэрийэн көрбөтүгүт. Оттон бу үлэлэри биһи ханна көрүөхпүтүн сөбүй? Олохтоохтор, Сахабыт сирин 202 микрорайонга, Ледовой парка. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бу биһиги оҕолорбут хаартан, муустан оҥоһуктарын, кинилэр бу үлэлэрин эһиги 200 Дьокуускай куорат 203 түөлбэтигэр бараҥҥыт оҕолор үлэлэрин кытта билсиэххитин сөп. Дьэ бу хас да күннээх үлэлэрин олус интэриэһинэй. Онотон бу маннык оҕолорбут маннык кыттаннар өссө инникитин сайдыахтара буоллаҕа диэбит да. Онотон бу сылаас да кэмҥэ, ылыйар кэмҥэ анаан-минээн бу маннык күрэстэр ыытыллар буоллахтара. Онотон инникитин өссө бу күрэс ыытылларыгар туох инники былааннар турдулар? Оттон һыл ахсын ыытыллар, сэттэ сыл ыытыллан кэллэ, өссө даҕаны ыытыллыа диэн саныыбыт. Онно өссө бу олохпут тубустаҕына международнай курдук оҥоруохтарын сөп. Ол иһин олох онно эрэллээхпит международнай буоларга. А бу улахан дьоннорго эмиэ сыл ахсын ыытыллар «Зима начинается с Якутии» диэн сыл ахсын международнай буолар. Онно эмиэ кыттыбыт бу учууталлар буолар. Ону таһынан хаас сылыйбытын кэннэ бу оҕолорго ыытабыт. Онтон көрөөччүлэрбит бу хүбэ-ама курдук хаары холобура ти биир туохха мунньаҕытти. Итинник биир халыып оҥороллоро. Биир халыып оҥорорго төһө күнүннүк туруохтааҕы ити туһунан ньыматын туһунан холобура ити дьиэ аттыгар оҥорор буоллахтарына. Тун туох курдук хаартан тутулуктаах Онно туох диэн хамай үчүгэй хаар диэн били оҥоһуу хаар, искусственный хаар били. Там Дьокуускайга улана оннук пока наһаа хайдалик, ол эрэн дьиэҕитигэр булана халыып оҥоробут. Хайдах бэйэҕит кээмэйдэргитин оҥорон бараҥҥыт, онно хаары бараҕан бараҥҥыт тэпсэн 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 үчүгдүк тэпсиэххэ наада. Үчүгдүк кытаанах булаана кыһарга үчүгэй диэн курдук. Онно. Чэ, үс ыйын күн турдаҕына иһин үчүгэй буолар. Уһулаҕыт, ол чэ, уһулан баран эмиэ кыратык туруон наада. Кыратык эмиэ тоҥуон наада. Онно сутка үс күн уонна ол уһулан баран эссе биирдэ биир күн турдаҕына үчүгэй буолар. Онно кыһан кыһан аҕалыахха сөп оннук. Дьонон дьэ уолаттары кытта бүгүн билсистибит, республикабыт олохтоохторо, көрөөччүлэрбит бүгүн дьэ кыайыылаах уолаттары көрдүлэр-иһиттилэр. Бүгүн студиябытыгар дьэ ыалдьыттаан, махтанабын эһиэхэ. Онтон дьэ бүтүн Россиятааҕы мин идэм IT күрэс регионнааҕы түһүмэҕэ буолбута. Бу күрэс буоллаҕына 2016 сыллаахтан ыытыллар. Бу 16 сыллаахтан хүрбэ 5 тыһыынча кыттыылаах бу манна түмсэн, дьэ бу IT мин идэм диэҥҥэ күрэскэ кыттан тураллар. Ааспыт күн ото үс күн устата буолла күрэс. Саха сирин үрдүнэн 67 хамаанда, 216 кыттааччы дьэ сайтары, оонньуулары оҥорууга, цифровой сервистэри саҥардыыга дьэ IT көмөтүнэн быһаарыныыны дьэ бу толкуйдааһыҥҥа күрэстэстилэр. Кыттааччылар инники күҥҥэ сылдьар компаниялар, тэрилтэлэр сорудахтарын толордулар. Хас биирдии хамаанда бэриллибит хайысханы сөптөөхтүк талан бырайыак оҥорон дьүүллүүр сүбэ иннигэр дьэ көмүскээтилэр. Бүгүн биһиэхэ күрэх кыттыылаахтара кэлэн олороллор. Ол курдук Саха политехническэй лицейин 11 саа кылааһын үөрэнээччитэ Антон Ядреев уонна Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет технология направление колледжа иккис кууруһун студиона Алгыс Латышев үтүө күнүнэн оннуттан дьэ бу эһиги эмиэ ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит. Антоннаах бастакы миэстэ, Алгыстаах үһүс миэстэ буолбуккут дии. Дьэ бу маннык күрэскэ эһиги хаһыс сылын кыттаҕытый? Үтүө күнүнэн мен бастакы хакатоммун вообще эти моя профессия IT, миндем IT, это бастакы хакатомум. Онно мин бастаатым, высшая лига попал вообще команданан мен разработчик этим. Онно мин командам Byte Me диэн атах этэ уонна Алата? Byte Me эти байт диэн компьютерга бар дьэ байты килобайты вот память иһин он типа байт me английскайтан тылбаас таатахытына типа укуси меня уонна дизайнерым Сахаяна Слепцова уонна Таня Прибылых диэн менеджер биһи бары 11 класспыт технический класс физмат класс онна кинилэр эмиэ ну это иккис хакатон у них был ахта онна мин бастакы эн бастакы хакатоном онна бастаатыбыт высшая лигаға попали там высшая лига и первая лига тен бар онна Ону тоҕо те холобура тиарахсарый холобура түһүмэҕи ааспытын аайы кыайыылаахтар киирэн иһэллэр Ага, онна ото высшая лига үс киһи, үс команда хайыр. Онна онна үс место. Первое, второе, третье. Бастакы миэстэни бэдьаһар булахпыт Онна мы с тремя командами хаябыппыт. Күрэспиппит на тох бастакы месте ылбыппыт. Ага. Антон дьэ үлэҕит туһунан. Ханнык бырайыагы оҥордугут? У нас трек день геймдев анню оҕорбут. Биһи аннюну оҕорбуппут платформер головоломка. Ага. Он на 2D. Точная наука. Физика, математика туһунан. У нас по проекту трек была задача, чтобы обществу полезно было. Анюну. Онна мы выбрали такую тему точная наука, физика, математика туһунан. Там всякие математические головоломки, физические головоломки в сеттинге как бы средневековья. Там ага, главный герой лесной охотник инти. Дьэ бу үс күн устата Ага. Ага, үс күн устата олорбуппут. Мен вообще компьютербын ылбыппын. Ылбытым мамам тох массыынанан хаялыта каждый раз туда-сюда. Аҕалан илдьэн биэрэр компьютергин илдьэ Системникпын, мониторбун барытын ылбытым, ставлю его, начинаю работать там на парте. Наачы, жото бу төрөппүттерин ийэҥ эйигин бу өйөөн, бу күрэскэ кыттаргар илдьэн аҕалан, наһаа маладьыас. Киниэхэ улахан махталитет ийэбэр. Иһин онно буоллаҕа дьи төрөппүттэрин өйөөн, онно тобо хамаандаҕыттан. Онтон дем бу кыайыгытыгар бириискит туох этэй? 60 тыынча. Оо, дьэ бу 60 тыынчаҕытын эһэ хайдах дьаһанаары дьаҕыты? Мен тох мын сэтэлээхпин димин. Онна Уонча күнүнэн 18-таахпын. Ээ, 18-ын туолаан дии. Туолабын, аха. Онна, онно туох күммэр, төрөөбүт күммэр туох эмит хочу. Деньги немножко, часть пойдет туда, она на свое. Сайдыгар. Сайдыгар бар. Ди, оннотон эн быйыл 11 класскын, ханна туттарсар былааннааххын? Москваҕа. МГТУ имени Баумана, наверное. IT өттүнэн бараҕын. IT өттүнэн, ага. А так, все физика интен. Технической өттүнэн могу пойти, а то пока еще Биир кэлим экзамеҥҥэр дьэ хайда бэлэмнэнэ сылдьаҕын? А то я особо хаябаппын, то есть я кружокка кыттыбаппын, я просто учить, ну, мне как-то легко дается, Ольга Булана, я просто на уроках хорошо слушаю, оно у меня получается как бы учиться. Сөп. Дьэ, махтал. Онтон дьэ Алгыс Латышев эмиэ бу күрэххэ кыттан турар, үһүс миэстэни ылан туран дьэ Алгыс хамаандан туһунан хамаандар кимнээх этилэрий, ханнык бырайыагы оҥороҥҥут дьэ кытынныгыт бу туһунан. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Алгыс. Биһи бу хакатоҥҥа кытынныбыт. Бэһис сыл бэйэм бэһис сылым бардак хакатоҥҥа кыттыбытым. Ээ, олох опыттаах. Үһүс үс бастакы сылбын бэйэм төрөөбүт дойдубар кыттыбытым. Онно кыттыбыппар финалга хатаан баран хатаан ааспатахпыт. Командабын кытта онно уже атын атын командалаахпын. Онтон манна үөрэнэ киирэн бараммын саҥа команда буолбута. Бэйэм табаарыстарым саҥа билсиспиппит, хайаабыппыт, көсүппүт, онно биир команда буолбуппут. Вот. Уонна проекткыт? Проекпыт геймификация в компании диэн этэ. Ол аата оонньуу оҥоруохтаахпыт Телеграмҥа, социальнай сетьтэргэ. Онно биһи бэйэбит оонньуу оҥорбуппут ити компанияҕа. Вот. Онотон бу бэһис сылын кыттаҕын. Онотон сыл аайы олох атыннык ыытыллан иһэр буоллаадьы. Быйылгы дьэ бу хакатон уратытын туһунан. Тугу олус сэргии көрдүүн, туох саҥаны биллиин. Кыттааччылар дьэ хайдахтар эбиитий? Дьэ бу туһунан. Сыл аайы атын-атын балааччы хакатон. Атын дьонноро им буотах. Биир дьон кэлэ, кэлэ барыаҕын хөп. Ол командалары бэйэн уже өйдөөн хаалаан, билсэн хаалаан, кэпсэтэн хаалаан. Бастыы сылым хайдах бэйэбэр үчүгэй буоллаайа. Самый бастыы туран бэйэм интэриэһиргээн хайаан кыттан саҕалаабытым. Онтон постепенно бэйэм интэриэһиргиирим сыл улахан буолан иһэр бу. Ол улахан буолан иһэриттэн бу бэһис уже сылым барда. Бэйэм командабын туруораммын. Опытурдаҕын дии. Онотон бу бырайыаккыт инникитин туох диэн түмүккэ кэллигитий, баҕар өссө хаҥардан биэриэххитин сөп дуу? Биһи командабытынан пока олону токуйдаан икпит, но разработчик кэпсииринэн биһи ону сайдыахпытын сөп, онно развивайдыахпытын сөп. Онно бу бэйэн университет иһинэн бу колледжка үөрэнэҕин дии, технология уонна управление диэн эмиэ хайысхата ити буоллаҕа дии. Ити үөрэҕин туһунан онно бу хаҥа колледж колледж буолбута дии бу манна. Онно дьэ үөрэххэ туттарсыыга бу манна бу эн колледжка үөрэххэ туттарсыан баҕалаах оҕолорго эн тугу сүбэлиэн ханна экзаменнар туттарбыккыный, хаһыс кылаас кэнниттэн? Бэйэм тохсус кылаас кэннэ тахсыбытым, общество знания уонна информатика предметтары туттарбытым. Экзамен туһунан предметтар бэлэмнэн бэлэм Аха, бэлэмнэнэн. Бэлэмнэнэн тураҥҥын чэпчэки буолаахтаахтар. Онтон колледжка киирэр бэйэн баҕа санааҕынан киирэр буоллаххына киирэҕин онно барыта по полочкам. Аха. Конкурска төһө туох этэй? Биир миэстэ төһө киһи этэй? Конкурс улахан этэ да? Конкурс ото финал буолан киһитэ элбэх этэ, командата элбэх этэ. Бэйэбит командабытыгар биэс киһи буолан үлэлээбиппит. Онтон биһи категория Б туохка Средний, так можно сказать. Онто ти үөрэххэ конкурс конкурһа төһө улахан этэ? Ити бэйэн үөрэххэр колледжка. Үөрэхпэр биэһинчэ киһи баар этэ, биэһинчэ. Онно уонча команда, 15 команда баар этэ. Дьэ, онотон бу Саха сиригэр IT сайдыытын дьэ хайдах көрөҕүтүй, Антон? Перспективалаах, ынырык перспективалаах. Онно туох я очень верю, то, что у нас все по IT будет очень хорошо, потому что я вот на самом деле до того, как тох кыттыбытым, моя профессия IT и тох всякие вот организации, где я на самом деле не особо тох в эту сторону смотрел, Чекускайга, республикаға. Он улана, когда кыттыбытым, вообще, еще оказывается, у нас очень много ребят, на мне кажется, у нас очень много перспективы, у нас будущее точно есть. Алгыс. Мен эмиэ бастатан туран оннук дьаһаныыбын биһи куораппыт сайдыылаах дьоннорбут, оҕолорбут бары билин улахан аҥаара бары IT туһунан үөрэнэн саҕалаабыттар. Оннук көрдөххүнэ үчүгэй оҕолор, үчүгэй сайдыылаах бэлэмнэнэ туран оҕолор бааллар. Онотон бу хайыс ханнык хайысхаҕа биһиэхэ Саха сиригэр бу маннык IT сайдыан баҕараҕыт холобура бу билигин ииттахпына тутатына эппиэт ханнык буолуой? Ханнык хайысхаҕа ордук бу IT-ны сайыннарыахпытын сөбүй? Антон. Биһида. Ато онньуу. Онньуу. Это Оҕолорго онньуу. Ага, оҕолорго онньуу. Вообще у нас Майтона тем бар де, который Чугускайтан тох. У нас, мне кажется, очень перспектива в этом есть. У нас всякие издатели, разработчики много. Оказывается, он на тох сайты тоже очень хорошо. И КТРУ, и была на афиша эме тох. Оказывается, очень популярная, все так много сайтов есть. Алгыс. Мен эмиэ оннук чаһаныыбын. Онньуулар туһунан улахан сайдыы баар буолуохтаах. Ол разработчиктар, дизайнердар, менеджердар бары бииргэ холбоон үлэлээтэхтэринэ онньуу барыта сайдыы туруо. Дьэ ол курдук бу сүүмэрдэммит команда Нижний Новгород куоракка мини-дэм IT конкурска бүтүн Россиятааҕы финалыгар дьэ быйыл кулун тутар бүтүүтэ Саха сирин чиэһин көмүскүү барыахтара. Онон дьэ бүгүн эйгэ биэриигэ хас биирдиигитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, уопуккутун билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт. Оҕолорго үөрэххэ ситиһиини, үлэҕэ ситиһиини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр бүгүн биһигини кытта бииргэ уктан махтанабын.